para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Miyerkules na magaya-gaya na po ang kamugtakan kan panahon. Medyo nagluwas na po ang init kan aldaw. Pero medyo mapuro presko pa, malipot-lipot patabi ang klima. Samantalahon niya to ini. Fuerte. Medyo mapresko. Kami po minapaabot na namanin maugmang pataratara sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Miyerkules ngunyan. Fetsa 18 na kan bulan ng Enero. Mama Mary Day pag Miyerkules. Pasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria Diyan na hapon live man sa DCGB alas 5:15 na Our Mother of Perpetual Help Novena. Pasalamat lamang sa mahal na ina sa padagos na oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to na Chief kana Bicol Regional Medical Hospital. Ano na ba ang pangalan ng DRTTH? Bicol Regional Medical Hospital and Health Center ba? Bago na yan eh. Ang chief ka na BRTTH, Doc Eric Raburar. Happy birthday po, Doc Eric. Hali po sa bilog na staff kan DCGB AM. Siyempre sa kuya po personalmente, happy birthday Doc Eric Raburar dyan sa BRTTH. Tingog kan Banwaan na po. Naglalaom na yaong kamo dyan, nag-uruoran tabay mantabe. Kumustaan mga paratukdo? Busy sa pagturo. So sa tuyang barkadang security guard sa manlain-lain na pwesto. Diyan sa NTC, good morning sa Indo sa National Telecommunications Commission Region 5. Diyan sa PRC kay Madam Zayla Gubaton. Sa DTI kay Director Diggs Aguilar, kumusta man? Sa City Hall, yaon dyan si Alcalde G. Rosal. Sa Kapitolyo, good morning man kay Governor Grex Lagman. Sige daw tabi, ang numero ko 0961-7590888, smart yan. And 0926-0156020 sa Globe. Katuwang ta dyan sa luwas. First District, good morning sa Indo. San mga nakaantabay dyan sa Premier Distrito, an sa muyang koresponsal tabi diyan. Si kumpadreng Jomar Bien. Marayin aldaw po sa mga nag-antabay dyan sa samuyang FM station, sister FM station, DCGB po sa Indong nadadangog gunyan sa 106.9 WGB FM. Tingog kan Banwaan. Marayin na aga dyan sa Men and Women kang WGB FM sa Tabaco sa pamamayo yan ni Sir Dex Velez. Asin sa gabos na nag-arantabay sa Premier Distrito kan Albay.
Sa 2nd District, ang samuya man na pag-iriba si kumpadreng Al Armario, nagtatabang si Ans Galero, sagkod si Joshua Bino. Sa Manibela si Henry Deboy Mata, dyan ma sa 3rd District, kumpadreng Jimmy. Sa Control Technical, no less than ang samuya pong Chief Tech Ramir Tanay sa AM Band. Sa samuya pong Broadcast Nation, okay, worldwide, region-wide. Ba't mali-mali tayo? Ecstasy, Extano, Ecstasy, Extano. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pen. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe. Ramir Tanay ang minalusutkan sa tuya pong broadcast sa traditional radio AM band region-wide. Sa newsroom, yao na po dyan. Gustará por Nangingenot que basta. ang samuya pong news director Mardela. Sí, me gusta. Katuwang si Angel Mustaza ang samuya pong anghel sa DCGB AM Angel Mustaza. Jen Matthew Balyaran. Kasabay naman dyan sa samuyang DCGB News Online Portal. Yaon man dyan si Jimos. Siyempre, si FMB. Welcome back, Giraray. No te gusta. Francia May Boras. Tarabang-tabang na po sinda sa newsroom. Pati na po sa DCGB News Online Portal. Me gusta a mí así. Me gusta a mí Siyempre, así. katabang pa dyan si Trecia Marilitana, Extano. Richard Astor. Sí. Sa broadcast ni man po worldwide, netwide, online. Asin sa production center, Extano. DCGB News Online sa Facebook page. Asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Si Richard, sa good si Trecia ang yaon man dyan. Ako man po siyempre ang sa indo pong amigo sa radyo, ang sa indong servidor, ang sa indong public information officer ng bayan. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po, maray na aldaw sa Indogabos. And sana, yaraong kamo dyan, mantan naghanda na yung pamanggihan. Okay, pamanggihan, panguntuhan. Sasabayan mi kamo sa paagikan paglatag man ka mga informasyones. Digdi sa programang Tingog Kanbanwaan, maray na aga sa Familia Tigawon. Kumusta ka mo dyan, tabi? DCGB mula noon hanggang ngayon, paradangog. Maray na aga man tabi sa imo. Thank you so much sa pag-text. Dalawang texter natin, listener, dyan sa palibot. Sige, kasuhapon, happy birthday palang tabi, ha? Doc Eric Raburar, dyan sa BRTTH, ang chief ka na Bicol Regional Medical Hospital and Training Center. Tama ba? Libong na ko ka. Ano na nga ni sungaran ko niyang kang BRTTH? Oy, tabangi daw nindo ako. Ano na ba yung pangalan ngayon ng BRTTH? Basta birthday ngayon ni Doc Eric Raburar ang sa indong hepe po dyan, ha? Kasuhapon, and kanakalis na aldo pa. Enot duman sa Bicol Target and sundan pa niya to. In fact, enot nga ni gayud sa Tingog Kanbanwaan, ano? And then sa Bicol Target na pag-uri-istoryahan ta po, maray na agad yan sa tuya na amigo sa Lapu-Lapu ki kumpadreng Jun Pitero. Yan. Dahil ko patabi kumpadreng Jun na aasikaso itong sumanong sa senior citizens diyan sa Albay Electric Cooperative. Dahil pakita ni na point person na i-interview kaya tabi diyan, ano? We are very sorry pa sa mga concerns sa Albay Electric Cooperative. Dahil pa ning available na persona na naka-ready dyan na pwedeng maapodang po kan sa muya mga pag-iriba. Kita po digdi pati na sa media practice, sa broadcast, kunigo po ni mga concerns. Sa latalaton talang po tabi, siyempre pinag-aasikaso pa yan. Nasa transition pa po sinda, no? Okay, dakol na mga concerns po sa Albay Electric Cooperative. Now, maray na aga man dyan sa barkada niya to kay Sir Ato Lim sa Petron Tapgas Gasul sa Daraga. Yan sa Daraga sa Petron.
sa may kataning sanakan sa udan yan. Minasiram ang pangudtuhan asin iba pang mga lutuon kunan sa indong pinagagamit Petron gasol yan katabang naan haloy na po tabi na haloy ng kasarabay-sabay kan komunidad kan nasyon ang Petron tapgas gasol kaidto pa parte na yan kan sa tuyang buhay ang Petron gasol diyan sa Petron tapgas gasol tabi. Good morning. Napag-irestoryahan ta sumanungod baga sa asigurasyon kan gobyerno na maipadagos ining biyahe kan tren mapakarayan ferrocarril yung pig-apod na South Hall. Ta nakahuron baga ni kumpadring Jimmy na salita kan magbisita duman sa Albay Police Provincial Office an grupo kan ako Bicol sa panginginot yan ni Congressman Saldico asin ni Congressman Attorney Jill Bungalon sagkod ni Executive Director former Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kan ako Bicol. Nagpasiring sida dyan sa Albay PPO. Siyempre sinarabat kan staff kan Albay PPO sa pababayuman ni PD Kunanan. Yaon man si Alcalde Itay Nando Gonzales kan Ligaw. Dispwes si Congressman Didi Cabredo. Okay. Sa oras na alas 9:15 mga kabarangay, so mga nagluluto dyan, ano lamang tabi ang panguntuhan sa gabos na mga taga Washington Drive? Kumusta ka mo dyan? And dyan sa Marquez, Tula-Tula, Barangay 13-15 area, good morning. Anong pinaganda ng panguntuhan, ha? Nakahuron ni kumpadring Jimmy si Congressman Zaldico. And basado sa pahayag ni Congressman Zaldico, nagkaigwasindaman in personal na istoryahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. and saro sa nagbuta duman sa hururon basado sa pahayag ni Congressman Saldico sa pagkipag-ulay ni kumpadring Jimmy sa tuyang koresponsal sa 3rd District. Saro ini sa pigtataawanin prioridad kan presidente na maipagpadagos ining rehabilitasyon asin biyahe kan tren because basado sa pahayag ni Congressman Saldico aram kang presidente ang importansya asin ang impact na idadara ka ini sa Kabikulan pati naman po sa Visayas oras na maibwelta ang glory days kan Philippine National Railways. Ang sabi ni Congressman Saldico na natukar ini duman sa hururon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kan magbisita sa China kahuron mismo personal si Presidente Xi Jinping. Yan. Okay, now nagtumar parte na po man si Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay tabi. Remember saro man ni si Congressman Joey na nagmaniugot ka ito ka nakalihis pang mga panahon sagkod mo niya na maibulta naman agad ining biyahe kan tren. In fact, saro sa mga ipinahayag man ka ito ni Congressman Joey ingunyan iyong nga ni ang nagigibuhon iyan na riles kan tren ididiretso iyan dyan sa may daraga sundo na ang istasyon kaan gigibuhon sa may kataning sanakan Bicol International Airport. Yan. Ang sabi ni Congressman Joey, maray iya na nakahuro na Congressman Zaldico si Presidente Bongbong Marcos Jr. and on his part, ipinagpahayag man ni Congressman Joey na kan mag-asumir ining bagong sekretaryo kan transportasyon, si Secretary Bautista, ipinagalabi niya iyan na maasikaso and in fact ang latest kayan basado sa pahayag ni Congressman Joey so Department of Finance yata ito nagkaigwa na ning initial na komunikasyon giraray sa
sa indaman na contacts as in counterpart and sa gobyerno kan Republika kan China na ma-reopen ang renegotiation para po duman sa funding kan nasabi ng pagpapabuelta kan biyahin in trending di sa Bicol. So, iyan po tabi mga tuwang. That's the beauty of it na nagtatarabangan po ining sa tuyang mga kongresista, si Congressman Joey bilang chairperson kan Committee on Ways and Means, and si Congressman Saldico and si Congressman Attorney Jill Bungalon bilang chairman man si Congressman Saldico, vice chairman si Attorney Jill Bungalon, Congressman, kana appropriations. Nagtitinarabangan na po tabi. So you can see the potential result kay ini na ining mga big ticket projects including ining Philippine National Railways marealisar dahilan tan nagtatarabangan ini sa tuyang mga opisyales ilihidos. Ang sabi ni Congressman Joey, ipinaglabi ko nga talaga iyan. And ang sabi ni Congressman Joey, igwaning asigurasyon ang presidente na maski na nga ni baga dainang ganadigdi ang presidente sa Kabikulan, alagad rekonosido kang presidente as in aram kang presidente basado sa pahayag ni Congressman Joey the economic impact na idadara ka yan digdi sa satuya once na maipadagos yan kung kaya igwa maning assurance basado man kay Congressman Joey ang Departamento kan Transportasyon na talagang maasikaso yan. In fact, idinagdag ni Congressman Joey na open na, nagpupuo na ang renegotiation napindyan tibaga ini during sa later part na kan administrasyon ni Presidente Duterte dati iginilid mo na sudil because igwanin mga bargaining kumbaga disputes pa na dain na re-resolveran aro gayud kan interest rates and igwa pan mga technical bargaining matters na dai pa napaplansa ning marhay. Ngunyan po nangyari kaito nangyari nga ni ang plano na tibaad ngayon maghanap nin ibang funding source ang Pilipinas. Talagang aram kang presidente basado kaito sa pahayag ni Congressman Joe. And in fact ngunyan rekonisido kang presidente ang importansya kan South Hall na ini kang PNR. Kaya ang sabi kaito ni Congressman Joe narurumdum ako igwaning proposal na ipadagos talaga ini despite kan pagkagilid kaito kan kontrata sa China mahanap ning ibang international source para sa fundo. Naungunyan po tabi na na-open up giraray iyan o ang latest po kan ang pahayag ni Congressman Joey na reopen na so renegotiation sa China. Ini po na trend bako na po basta-bastang trend ang ibubugtak digdi narumduman nindo so ipinagpaliwanag ko kanakalis na mga aldaw na ining nakalatag dyan na riles is no longer suited sa ibubugtak na trend once na makumpletar na po ang proyekto. Ang trend na ibubugtak dyan is much more, sabi na nga ni, sophisticated as compared sa mga luma niya tong trend ngunyan. Kaya ining riles bako na po suited sa maaging trend dyan. Makakat na nga ni ang travel time na at most 4 to 6 hours na sana at to the maximum ang biyaheng Manila-Legazpi. Yugod mo 4 oras, 5 oras na sana halimbawa. O di pwede kang magpasiring duman ang pagkaaga. Ang pagkabanggiya o naman si Chief Tech Ramir. Sa Nabwa, baba na siya duman, may daradarang biskwit, ang marka, Lion. Di ba? Pwede ba tabi? Agi ka hali ka digding maaga, abot ka duman alas 9, alas 8, doon naman hali ka duman alas 7, kaya alas 5, pagbalik naman nigdiya o nasa Bicol. So yan po tabi ha. Kaya dakulaw ng posibilidad because no longer the President himself, basado sa pahayag ni Congressman Joey and ni Congressman Zaldico, is very cognizant sa kaimportansyahan sa viability and importansya kan proyektong ini. Taram iyan kan mga ekonomistas na Congressman Joey, maging ining si Congressman Saldico, si Congressman Saldico baga is an entrepreneur, big time entrepreneur. Easy niya ang economic impact ini.
siyempre, ang ehemplo kung ani kaan, ang mga nasyon bagang abantido, mga asensado, economically, gabos, Japan, China, Korea, Singapore, ito dali sa taraning niya itong mga lugares, and iabantita pa sa country sa Europeo, sa US, Canada, yan. Uncommon ninda dyan tabi sa mga nasyones na yan, saro sa mga commonality ninda, igwasin na ning efficienteng transport system, mass transport system, that is railway transport. O nata ta efficiente, asin nata ta mina-boost iyan ng ekonomiya. It is because sa sarong biyahe, perang bagon iyan na mga na piguguyod kan tren, say from point A to point B, Legazpi to Manila and vice versa. Pirang bagon iyan na yaon dyan. Ang kada bagon tabi, pirang pasahero ang karga kaiyan. Apwera pa ka itong baggage carousel na yaon dyan na nakatakod. So, ang saro sa mga sekreto kan ekonomiyang marambong basado sa pahayag nara Congressman Joey and nara Congressman Saldico is itong efficient transport system na magkakapag-transportar ka nin dakul na produkto, be it raw materials na gagamiton sa pagprodusir kan mga faktorya, pagprodusir ning sabon, lana, gabos, pagkaon, and so pag-transport naman nin mga finished product from the factories pasisiring sa mga provinces, kung dakulan sa imong na ikakarga na volume ning raw materials as in finished products to and from na point A to point B and point C vice versa either way, sa shortest possible time, sa halipot na panahon, ang ekonomiya tabi makaskas magtalubo. Plus, kung dakulan sa imong natatransportar na tawo, hali sa indang mga point of origin, pasiring sa trabaho. And pagbulta naman, halipot na panahon, gulpian na kakarga mong tawo, ang productivity kayan, halangkaw man tabi. So it would be economic driver, ma-steer up ini kan sa tuyang ekonomiya. Easy nara Congressman Joey, nara Congressman Saldi, kaya ipigpupus ninda inin mananggad na sa mas lalong madaling panahon matapos na. Tabako sa nadigdi sa Bicol ang makakinabang kayan. In fact, pati na ang Visayas area, ikukonektar iyan dyan tabi. Iyan ang plano. Kaya nga ni baga dyan sa Daraga, itataning itong istasyon kan train. Taan na po kayo ni Congressman Joey, intermodal transport system. Intermodal yaw na, sumanlain-lain na modo di transportasyon. Sa daga, sa paagi kan tren, sa paagi kan bus, and sa eroplo, sa iyan na kalangitan, and ikukonektar dyan sa Visayas area, maagi sa kadagatan. O so mga maarabot digding produkto, iwaagi dyan through Roro, konektado na po yan tabi. Taididiretsoan sa Sorsogon. So yan po tabi, something na medyo makakabuhay-buhay kan sa tuya man lamang na buot, mai-encourage, mai-inspire kita na igwang nangyayari man nakarahayan sa gobyerno. Bako sana itong supuro kita paghanap nin salungat na porsyon sa mga ipig-implementar na programa kan sa tuyang gobyerno. Yan. Sige tabi So yan ang latest na idagdag tata si Congressman Joey after na itong makahuro ni kumpadring Jimmy si Congressman Zaldico and na-expound taman nga ito sa Tingog Kanbanuan and duman sa Bicol Target. Ayun, nagapaluwas nin pahayag si Congressman Joey na iyo po yan, nakahuro niya man, ipiglabi niya man ang kaidto patabi kan mag-asumir sa pwesto si Presidente Bongbong Marcos Jr. kan mag-asumir ini tulos right after nagkapirang semana bulan kan mag-asumir man so pinagdumbraran na sekretaryo kan transportasyon si Jaime Bautista. Iyan ang saro sa ipinaglatag man ni Congressman Joey na maipadagos tabi and igwasin na ning positive assurances na nagkakakuro hali po sa executive department o yan tabi. Kaya lang siguro naman kung magbiyahe na ang tren, pakihuron tama na let us now be civilized enough ta
uso baga ka ito pasugiga po baga ang trend. Ano, nata man daw yan. Anday ko maintindihan, puwera de los ubos kung anong nasa psychology niya itong mga Pilipino. Dai man nakakaano ang trend, nakakatabang pangani. Gigapo-gapo, sa indaw na po siya ng uso, adi. Gigapo-gapo baga, narumduman nindo ka ito, nakalusot sa biyahe kan trending day sa Bicol. Na-rehabilitate yan for a while, ano? After na maraot bagaan pero karil na andara kan mga bagyo, nakabulta giraray ito for a short period of time nagbiyahe. Kaya lang medyo makasupog paghilingon Chief Tech Ramir. Tas so nagbabiyahing tren, garo transport vehicle nin mga preso, tananata, iguanin mga rehas. Binurog ta kanin mga rehas, nagaro preso suna sa laog, taan purpose kay to, sumanga po na ibibarabad pag nagagan tren, dahil makalaog dyan sa kwan, sa ining bagun kan tren. Kaya binurog ta kaning rehas baga itong saradit. O sa tuya man sa nangyayari sa ibang nasyon day man yan. Taaman dawaan. Sana po pag nakabultaan na biyahe na ang kan tren, sa tuya man na kuan man tabi. Day man pag gibuhanin maraot, ano? Maging ininganing inda. Maray nga ning unyan taday na uso. So paggapo man baga kan mga auto na nagbabiyahe baga, lalo pag banggi na, minaaragyan ng mga aircon bus. Iyan ang mga kursunada, gigara po. Hilingon nindo, ang sadit sa nangga po, pag ibarabad mo ang sa auto na high speed, makaskas ang dalagan, dawa sadit sa na yan, ang impact yan grabe. Pag minatama dyan sa windshield and maging sa bintana, mas pa ang tren, ano. Kaya po tabi, ano, yan pag nakabiyahe naman sana po, dahil naman niya ito pagpilyuhan. O yung pangalan pala ng BRTTH, Bicol Regional Hospital and Medical Center. Yan. Bicol Regional Hospital and Medical Center. Yan. Salamat, ano? Happy birthday sa Chief kan Bicol Regional Hospital and Medical Center, Dr. Eric Raburar. Happy birthday tabi sa mo, Doc Eric. Ecstasy. Ige po. Oras Pilipinas sakto 9:32. An oras hatod sa Indokang. Revicon, ilabas ang multilakas. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising
Printing Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaepektibo ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ang corn coffee exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Taong 2006, ipinasar ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbuelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct. hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan.
Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Siftek Ramir. Sabi ni Miko Claire Agbay Clamar, Lol, happened to me, kuya. School field trip. Half kano ko maga. Maliit na bato lang. Pirang aldaw ko kito sa ospital. Sabi ni Maxi. Yan. Ini paano si Maxi? May agum na kaya Miko na ang ngaran. Ogun mano, ginapo da aso piglulunada ni na ito, sadit sa nanggapo, pero kabanga kan angog niya, ubag. O, pirang aldaw da siya kito sa ospital. Yan, okay. Tinamaano, kaya yun na nga ni Espiga sabi ta apat na aldaw da dumansin da sa UST Hospital, ginapo so sa indang bihikulo, sadit sa nanganing gapo, kaya very kanyan, lethal. Maski sadit sa nanggapo, ibarabad mo yan, tamaan sa idong bihikulo, makalusot sa windshield o sa bintana. Nako, kung yan, lethal iyan tabi, gunmuan. Tinamaan si beautiful Maxi na may agum na ngunyan. Apat na daw siya kito sa UST. Sabi man ni Sir Danny Garcia, wide trucks na po bro. Iyo tabi Sir Danny, wide trucks iaangay na iyan, kumbaga isusupo na duman sa madalaga na trend dyan na mas mas moderno, mas may speed sa iyang dalagan. Okay. Sabi ni Maxi, alusan na ngaya. Ngayon baga Maxi, may agum ka na. Sige. Maray na aga palang tabi. Listener ta pala ini kay tupa. Ngunyan ko sa naisihan. Nakahurun ko kaso nakaaging mga aldaw. Wag complete name kuya. Ha. Nataman ta. Abobong maaraman kang bilog na kinaaban na agbay ka na. Sige. Miko Claire Agbay uyugon mo. Wag da complete name. O di sige. Nakahurong ko tabi Chief Tech Ramir si Councilor Gutierrez. Si Councilor Luis Gutierrez. Ngaya Papa Pio, without you knowing it, paradang mo ngaya haluy ng panahon si Lola. Sisa niya ko Lola si Doña Patria Adorada Gutierrez. Ako ngaya si Doña Patria. Lalaho niya man bagan. Si Lola Alice ngaya, si Doña Alice Lurejo. Si Alicia, Doña Alicia Lurejo. Uy na may isa dirikan Alicia Hotel. Yan. Doña Alice, maray na aga tabi sa imo. Salamat sa imo man pagkakakumbinsir kan pagpadalagan man kan tingog kan banwaan. Haloy mo nang yang paradangog an Papa Pio. Sabi ni Councilor Luis Gutierrez. So kapandu ko baga
lamang sa nasaning saro may kabangang karigos ako. Kaya naging tisoy si City Councilor Luis Gutierrez. Sige tabi, Doña Alice Lurejo, si Doña Alicia Lurejo tabi. Maray na aga tabi sa imo madam. Baka one of these days tibaan lamang makahilingan kita personal, makauro istorya kita diyan sa Alicia Hotel. Yan. Para dagog tayo ni nasisirama da nagagayunan man kan sistema man niya to kang pagpadalagan kang programa. Ay, thank you Lord. Tayo man namo mo yan. Konta Sige, Doña Alice, si Madam Alicia Lurejo, diyan tabi sa Alicia Hotel. Maray na aga tabi sa imo and best regards. Sana mga rin makakontak man lamang ako sa imo madam. Mag-uristorya kita tanganing kung ano sunamumuyahan mo sa programa. Pasira mong tapang lalo yung sabi ni Councilor Luis Gutierrez, talaga pera nga karaw papapiyo para dangog mo ngaya. Si Lola. Yan. Saagkod ngayon mo yan. Doña Alice Lurejo, maray na aga tabi sa imo. May report si Padingal. Kumpadre Ngal, maray na aga tabi, go ahead na. Yes, maray na aga tabi, padi, alato na sana. Iyan ang mensahe ni former Congressman, ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. sa mga nagahalat kung ang posibleng mangyayari kan politika sa Legazpi City. Manunutaran ang publiko nag-aalat sa magiging desisyon kan Comelec and Bank sa prayer ni Legazpi City Mayor J. Rosal na ikonsiderar ang desisyon kan Comelec Comelec in Bank. Manong duman sa naging decision man kan Comelec Second Division na guilty ang alkalde sa disqualification case na pigfile ni Joseph Armoguela. Si former Congressman Garbin nag-file in motion to intervene dahil technically kung madidisqualified si Mayor J. Rosal yun ang naging desisyon kan na second division na guilty siya sa pagkandidato. Si Garbin ang sayang kalaban yun siyempre gusto man makatukaw sa pwestong alkalde. Alagad naghabol man in motion to intervene si Vice Mayor Bobby Cristobal dahil under rule of succession siya ang dapat man na magtukaw. Alagad manangod kayan reaksyon ni Garbin, nagulok-ulok si congressman na nag-react na dahil panganing ngayon ng desisyon ang Comelec gusto na palampawan ni Bobby sa pwesto si Mayor J. Rosal. Ining disqualification case ni Armoguela, naliwas man iba man naman sa protesta ni Garbin manungod sa resulta kan eleksyon. Ang monitoring ta, so protesta, bibilangon ba sana o yes, bibilangon ba sana? Pigibilang naman dyan sa Comelec Manila, saro pa yan sa pigabangan. Pero parami ang trust mo yan, ang pigala talaga kang publiko, itong enot na kaso, itong disqualification case laban kay Mayor J. Rosal na pig-file ni Joseph Armoguela. Pero sabi ni Garbin, alat-alato na sana, tamaluwas man sana yan. Roger. Iyan tabi pa rin ang update digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa mga storya hali dyan sa luwas. Babeltadahan ta po ang informasyon na ang mientras tanto, igwa na lang kita ni 12 minutos bago magabot ang alas 10 nin pagkaaga. Tingog kan banwa na po ini. Maray nagagiraray kay Doña Alice Lurejo. Si Madam Alicia Lurejo.
Kumpareng Jomar, what's happening man dyan sa 1st District? Good morning! Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, ipinag-preparar ng unyan kan Traffic Regulation Division, kan lokal na gobyerno kan Tabaco, ang mga citation ticket na nai-issue na dai nagbarayad nin multa para maplantaran na nin kaso. Ini ang kumpirmar ko niyan sa DCGB News ni Madam Henny Colarina, pamayukan TRD, dan lokal na gobyerno kan Tabaco, susug kay Colarina na maplantar sindaning kasong sa mga ordinance violators, particularmente sa mga traffic violators na na-issuean ng citation ticket kan bulan na Nobyembre asin Disyembre. Tani na panimbagunan mga inikan sa indang mga mumultahan na dai ang mga ini voluntaryo na nagparayad matapos na matawag kan citation ticket. Biglinaw ni Colarina na ang ordinansa kan lokal na gobyerno iyon kinakaipuan na magbayad ang mga ini tulong aldaw matapos na ma-issuean kay citation ticket. Alagad pigtatawan man ni 2 bulan ang lokal na gobyerno para magkakanigong ahensya kan lokal na gobyerno para magplantar ning kaso duman sa mga dahi nagbarayad kan sa indang mga multa. Kaya ang sinabi na kan mga nakalihis na bulan sinda nakapag-file naman ning kaso asin mga ini iyuan nagbarayad na kan multa. Sa kunyan, piglinaw man ni Colarina ang prioridad o limitado man sa nasinda o piglimitaran sinda kan fiskal yan nin 10 sana na mga violators na maplantaran ng kaso sa kada pagproseso. Tangan inadaay man na mabiyo nin todoan mga ini asin daay man magulpi man maging bulk ang trabaho kan fiskal niya. Kung kaya sa ngunyan 10 na violators ang sidang nakatalaan na plantaran nin kaso dahilan sa daay pagbayad kan mga multa sa ordinansa. Kaya man na sinabi na prioridad kan lokal na gobyerno kan Tabaco na plantaran ng kaso itong mga violators na bakong mga taga-Tabaco. Dahilan saan mga taga-Tabaco nasisingil linda pag makuha kan mga dokumento sa lokal na gobyerno o kaya maski sidula dahil na-issue ng sidula dahil minaluwas naman sa record na sinda may mga violation na dapat na bayadan. Andor dipisil dang buko doon itong mga taga-ibang lugar kaya iyon sa indang pigkapralantaran nin kaso. Actually mga prepare naman po kami for another pag-file ng kaso. 2 months of November and December. So mga more or less pira po yan, mga more or less pira ang plano tang kasuhan. Ngunyan po, piguyan nilang po na may kaming 5 sa traffic enforcer, then 5 man po sa PNP. So mga 10-an pa. Opo. Iyo lang yan ang bilang tabi, ma'am, na kan sa mga Dahil po talaga siya. Kaso ang pag-prepare po talaga, prepare kami sa City Prosecutor Office na kada saro, 10 ang kopya. So, si Henny Colarina ang pamayo kan TRD kan Syudad kan Tabaco sa iyang piglinaw na sa presente iguang sobra sa 50 mga violators na natikitan ang daima nagbabarayad pa kan mga multa. Yan, di igwasin din hahampangon na kwan, igwasin ng asuntong hahampangon dyan sa Tabaco so mga dain nag-kumple kan penalidad. Bako yun na basta-basta dapat kumplehan man ang nidayan within the specified periods. Ang maabot sa inda kayan kung dain ninda asikasuhon subpi na maaparesir sinda sa korte. Tama ka iyo yan ang nangyayari na duman sa mga inot na nagkapralantaran ng kaso. Yan. Apar kayan pa di igilid taning diit may nag-text sa tuy adyan sa Tabaco naghapot kung natataan mga padyak matutugutan pa sa tahaw sa main road. Human lang gadan di. Yaon pag yung mga padyak, Iyo pa di, ang aram ko kayan, pag digdi sa pinakasentro kan Tabaco, digdi magpun ka sa yuhen niya hanggang duman sa may simbahan,
Dahil sinda pigtugutan na mag-agi, pero tugot sinda na mag-cross. Yan. Oho. Pero pag luwas dyan pa pag pasiring na bago ka maglawag sa tabako o pakalapwas mo sa sentro kan tabako, pigtutugutan pa taday man na ibang agihan. Yes. Oho. Very good. Pigtutugutan pa ninda yan. Oho. And sa sakuyang enot na, kundi ako nasasala pa garo ipigtaong kwenta iyan sa sa traffic management group. Ang mga violation pag-abot sa bagay na yan. Opo. Tabas na duman sa kwan. Sa highway. Tabas na duman sa laog talaga kan sentro, dai na yan pipaaging mga padyak. Yan. Nagko-cross sa sentro. Halos sa sarong barangay. Pag mabalyo pag mabalyo sinda digdi sa Siga Avenue, pigtugutan sila magbalyo. Pero kung along Siga Avenue digdi sa sentro mismo, sa pinaka-sentro, dahil man tabi pa rin piyuan pigtutugutan. Iyo. Dahil talaga man mapupwede. Ang dahil na ibitaran, ining pag-aniyon digdi sa luwas kan sentro, diyaon talaga mahiling mo. Kaya nga ni kunikam nagmamaneho ka na auto, pag ikabaga pa di piyo, minapasimpleng bigla digdi sa tabako, daradara mo so sa imong magayuno na karita. Siper sana ang ngimot. Siper, loko-loko ka. Siper. Dit man sana. Ikabaga, naulang ka baga pa di. Naali mo kan mga padyak na yaon sa National Highway. Naulang ka. Dahil man kaya pati bata, dahil pinagirilit. At ang signal ay patikan, bitis. Yan. Ipig sabi ko na sa iyo, at kabisado mo yan. Loko-loko. Dahil ko na kayo po pa di mag-istorya. Maski ka mag-istorya na sana. Araw-araw mo yan. Sa mga papitik-pitik na lakaw mo bagang nawawara ka sa nang bigla sa Legazpi. Tapos pag aniyon mo sa National Highway, aniyon ka naman sa tabako, bigla man na nawawara ang auto na dahil minarama ko sa minasuksok. Araw-araw mo pa kayo. Turo mo. Garo pa di, kay puan mo na naman na pasipiran ang ngimot ko kay serbesa. Sige. Yan pa ang report, Jomar Biandisi. Salamat, kumpadre Jomar, sa istorya. Hali dyan sa luwas. Ini po tabi applicable bakusa na diyan sa tabako. Ining mga na-issue ning citation ticket kan manlailay na local government units. Dai nindo yan ipagpasipara. Because kung dai nindo yan kumplihan, dai bayadan within the specified period of time, ang maabot sa indo subpina, may kaso kamong hahampangon sa korte. Mas matindi ito, may dukit na kamo. Violation iyan kan special law and maaparesir na iyan automatic sa LTO. You can never be qualified duman sa 10 years na validity kan driver's license pag renew nindo. Kaya asikasuon tabi nindo yan diyan sa tabako, lalo na pati sa iba pang mga lugares So nagapot man sa satuya ining mga padyak daan na minaagi diyan sa National Road, insofar as yung sentro mismo kan tabako talagang dainan diyan pipaagi. Pero duman sa luwas kan sentro kan tabako, taday man ng ibang maagihan, medyo ganing diit na leniency pigtutugutan kaya lang ingat ng tabi-tabat ang signal light kan mga iyan. Bitis. Ano nga padyak na yan? Ang signal light kan bitis. Saro pang report, standby kumpadring Jimmy, aabuton ka kaya ka na alas 10 na bareta, no? Pwede yung dalawa tabi. Sige. Si Ans muna, Ans. Good morning, Ans. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga nagdagman niya itong pareta, nakahanda na ang Chinese-Filipino community kan Albay para sa gigibuong selebrasyon kan Fiesta Chinoy 2023. May koneksyon sa Chinese New Year, Year of the Water Rabbit sa syudad. Ini na sinabi ni Mrs. Josephine Lee. Entrevista kan DCTV News kung sa Insyan Pamayokan Organizing Committee para sa nasambitan ng selebrasyon kung sa insa maabot Enero 20. Papuunan ini sa paagi ng Zumba Fitness Activity sa Ayala Malls Legazpi. Sinsiring man na aktibidad ang gigibuhon sa SM Legazpi sa Enero 21. Sa LCC Legazpi gigibuhon man ini sa Enero 27. Mantang sa Enero 28 gigibuhon ini sa Pacific Mall. Ang main celebration kay ni mangyayari alas 10 nin pagkaaga sa hapon sa Enero 29 sa Albay, Suloma. Kaptang sa pahayag ni Anpin. Celebration will be on January 29. It will start with motorcade at 9 o'clock. And at 1 p.m. may registration kasi we will distribute tickets beforehand and this will be exchanged with some
some gifts, like tikoy siguro, yeah. And this will be donated pala by the Department of Tourism. And after that, we will have the 2 o'clock mass, and this will be incorporated with the ancestral veneration. Ang ancestral veneration kaya to give honor to our forefathers, to those who have passed. Sinabi ni Lee na katawang niya, digdis o katawang kan Filipino-Chinese community na Department of Tourism, LGU Legazpi, Gobyerno Provincial kan Albay, asin man ang DCGBAM sa pagselebrar kan Fiesta Chinoy 2023. Ano yan, Ans? 20 or 29 over? Ang pre-celebration activities ninda sa 20, pero ang main celebration ninda sa 29 sa video. Yan, iguanan ning aktibidades ining nagadang-adang na Biyernes, ano? Yes po. And itong susaindang celebra mismo, Fiesta Chinoy 29. Yan. 29. Okay, sige. Tabi si Pio, ang informasyon haliligdi sa luwas kay Ban Siboy at Galero. Salamat sa istorya hali man diyan sa satuyang mga pag-iriba sa komunidad. Phil Chay community digdi sa siyudad ni Legazpi. Maselebrar ka na bagong taon kong hey Huachay. Saro pang report, kumpadreng Jimmy. Good morning, go ahead na. Yes, salamat Dabi, pwede, maray na aga sa mga parantabay. Yaw nigdi, nachimpuan ko si Congressman Fernando Didi Cabredo. Going ko Manila, kutanay ni ko may mga pahabol na importanteng lakaw digdi sa 3rd District. Makiki-update kita Tabi pwede sa mga proyektos, programa na maburutwa digdi arog kan veterinary medicine ibugtag digdi sa siyudad kan Ligao, Subifa Regional Office asin mga proyektong infrastruktura dahil ta kun kan inot mga reparo ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa mga pagbuburo barangay iyon mga patanom garingo niyan nag-elevate na mga proyektos na Tabi pa ta antugo niya sa mga farmer, sa mga women's group, sa mga barangay diretsoan na paghigos yaonan na bako sa nagabos nakapokus sa pagtanaw may mga improvement man ngunyan mga proyektos na antotok niya digdi sa 3rd Distrito. Maki-update kita Tabi pa si Congressman good morning, live po kita sa DCGB sa ibong na linya si Pio sa angkor sa DCGB. Good morning, Papa P. Good morning, Tabi. Yan, kansaro binigla mo na sa nakunahili mo ko sa sarong lugar dyan sa 3rd District. Pio, kan Domingo. Sa kamaturan ka to, Pio. Gusto ko kunta na magbaba. Nariparo ko so tinampo, dumambaga sa may release. Pigbakalan mo. Yan, yun ang Pigtitindugan mo. Kinagahan ka. Nag-walking ako. Tapos, nagpakitrato ako. Duman, di pinailing ko sa DCG, sa Facebook. Gawin niya ako, nalilingawan inikan DPWH. Yugon mo itong tinampong ito. Lubak-lubak, sungkaan. So, that's the importance kung Didi na talagang ansarong kongresista like you is naglilibot on hand sa mga barangay. Igo nga na kung nahiling na post mo na gari may papabugtakan ka atang tulay sa na barangay ito na yaong ka sa may salog Tabi, Congressman? Gulpi Tabi ang kakaganda kay Hanging Bridge. Oo. Sarukan Tabi, digi sa may sentro kang Uwas, digi sa may Talungog, mabalda duman sa Ilaor Norte, digi naman sa San Jose, Uwas Albay, igwa duman sa Kuyan, San Antonio. Opo. Uwas Albay. Iyan Tabi, mga hanging bridges iyan na mabalyo sa salog. Example ko nga, may retrato baga ako duman sa San Jose, Uwas Albay, na kung saan ang mga residente ninda nagabalyo ning salog. Yes, oo. Maray nga kang pagdumang ko, abot sa nasa may tuhod. So, pag nagkuran nga Tabi, Congressman, na naabot nga palampas ng tao. Kaya nga mga aki digdi, pag-uran pa sa nangyayaki dahil nangyayaki naka-eskwela duman sa Paulba. Ay, naku. So, gulpi ang sakripisyo, buda, ining peligro na didara dyan sa lugar na. So, yung hanging bridge, ang projected niya to kay na timetable na mapuunan na physicalmente Tabi, Congressman Didi? Ang
nakagana nga ni budget. Ako mo niyan, takulaon ang budget na naitao digi sa 3rd District kan Albay. No, ali sa gobyerno nasyonal. In fact, kundi ako nasasala, saro ang 3rd District kan Albay sa may pinakahalangkaw na budget sa bilog na Pilipinas. Yan, very good. Saro tabi. Siguro mga top 20, yaon kami dyan. So mo yan tabi, ang ano ko, na lukara na kang gobyerno, naglilibot ako. Ipapaaram ko sa mga barangay opisyal na may maabot sa indo niya akong proyekto, kwarta ini kang gobyerno, dapat niya ako ang implementasyon ka ni bantayan nindo. Iyon, oo. Kaya nindo, tako niya ako, nagbabantay, alagad, kulang man ang oras ko, igwa man akong ibang mga trabaho. Kamu niya ako, nyaon dyan sa barangay nindo, bantayan nindo, kamu man sana makikinabang. Kung iyan niya ako sa putihon, iyan niya ako, lukuhon ka mo kang kontraktor, kuya niya ako, nasa sa indo iyan. Kamu niya ako ang dapat na magreparo ka yan. Kunyan, kung may nareparo niya ako kamo, tayo niya ako so hanggang sa taramon sana. Dapat igwaning formal, written complaint. Munyan niya ako, suratan nindo, so implementing agency, makuha ka mo ng mga ebidensya, may mga retrato, may video. Munyan niya ako, suratan nindo, tapos i-copy fornis nindo ang sa indong congressman. Yan, oho. So that's the importance talaga kung Didi, siring ka ito bagang sukan enot na paglutsada mo baga na kaipuhan yaon talaga sa ground na iisihan ang tunay na sitwasyon. In fact, ining pundong ipinag-alukar dyan sa distrito nindong Dakulaonon, magagamit na basado duman sa pangangaipukan barangay na sa imong pinagbibisita, Congressman Didi. Naglilibot ako tabi, Sir Pio, na nanganing maaraman ko kung ano talaga ang kaipuhan. Tapos kung saan dapat ikaag, kung saan ang mga priority. So tapos gusto ko igwaning konsultasyon. So bakulang tabi yan ang mga hanging bridges, pati tabi sa mga patinampo, sa mga flood control. Pimikitang nagakonsulta. Tapos nahiling ko ang sitwasyon kapag tighagad ko duman tabi sa gobyerno nasyonal, na ipapaliwanag ko minmaray hiling ko so tunay na sitwasyon, yes, so tunay na kamugtakan. Nadja-justify nin todo, tabi Congressman Didi, Sabi. Oho. Now, balikan tayo itong sulubak-lubak na ito. Saan mo ito tigadre? Sa 3rd District Engineering tabi ba o sa DPWH region? Sa ito ta National Road, parte ito kang Ligaw, Tabaco, National Road, nasa DPWH ito. Sige sa district. Oho, iyo. Diyan sa district na grabe man agad matawo tapos gari na sungkaan man agad. Pero subang ginagapod na sa si district engineer papakarayo na da. Wow. So siguro sa aga ilingon ko at siya na hapon kunya na aldaw igwa na sinda ning aksyon ilingon ta. Baka dawa mo respalto ito makaagan mo na ning kuyan matambunan sana na sa mga luho baga ta delikado sa mga motorista. Opo. So that's the twist, panibagong development kan istorya. Nag-assure na si Engineer Sartillo, si Engineer Salome Sartillo na aasikaso na itong nariparo mo ito duman na lubak-lubak na porsyon kan tinampo tabi. Naputol si Pading Jimmy so that subagong kwan so latest na update igwa na nin maray na resulta itong pagreparo ni Congressman Didi itong 3rd District Engineering Office man inassure ang kongresista na papakarayo na itong nareparo ni Congressman Didi tabi. Tiyo, hello. Tiyo. Opo. Apaka hiling ka to ni District Engineer, pig-assure ako na kuya na databi, tatawan na yung aksyon. Ay, opo. Saro, patabi, Congressman Didi, yung College of Veterinary Medicine, na istorya ko man sa programa the other day, sa Ligaw, tabi, nibubugta ka, sa Ligaw, over? Dito, tabi, sa Ligaw. Oo. Igwa ng tigdonar na daga ang lokal na gobyerno, sa pagi ni Mayor Itay Nando Gonzales. Tapos, ini pala na Bicol University College of Veterinary Medicine
nakahagad ako digining 200 million. Munyan tinabangan pa ko ni Congressman Saldico, ginibo ng may digdag pang 50. Nako. Kaya Oo. 250 milyones. Opo. So, nakulaon talagang bagay na ang chairman kan Committee on Appropriations, Bicolano. Oo. So, pasalamat ako maray kay Chairman Elizaldico kang AKB Party List. Opo. So, mapuunaan construction kain tabi, Congressman Didi, ang yung staffing pattern ready na tabi? Kuyan tabi ang Sir Pio, igwanan ng budget, tigigibo na sa mga plano, and tigihanda na sa procurement. Opo. Yung sa BIFAR tabi, Congressman Didi, yung opisina man kan Before BIFAR? naman, tinabangan man kita ni Senador Tolentino, igwaning 15 million para sa phase 2. So phase 1, Party List, kang inot, inagadan ko si Mike Aglipay, Congressman Aglipay, tinabangan kita kato ng million, ngunyan igwa naman ng 15 million. Igwa pa kami digdi, so TESDA, TESDA, Provincial Training and Assessment Center. Yun, opo. Tapos igwa pa kami, so Kansarong Aldao na inaugurasyonan, so digi sa PNP, Provincial Office. Nyaon nga si Chairman Elizaldico. Opo. O di sige tabi, Congressman Didi, salamat nin marhay, more power sa imo and God bless. Okay. Salamat tabi, Sir Pio. Good morning. Opo. Okay, may last na lang akong pahabol tabi kong. So, mga paratanom anan mga tugon mo, tabatan sibuyas na ganyan. Dahil nagbababa, mga patanom tang latest ganyan. Kan nakaaging aldaw, kumailing mo sa Facebook ko, ugmao na ko ta, nag-ani sa mga women planters ng lada. Mahalo niya ako ang lada mo niyan. 500 gid ang kilo, mahal nga sabi ko, kang inot, mag-order ka ng pansit, libre ang lada. Kunyan, mamitso na ang pinaso. Dar Joseph. Pero, sabi sa ko ni Shai, aki ko, siguro sa masunod ang 2 semana, pigaro first week ang February, gulpi ang maani sa muning kamote. Yan, very good. So, pagkayon ining indikasyon sa bagong taon, igwaning produkto ang sa tuyang mga constituentes. Opo. Sige tabi, Congressman. Sabi, Congressman Fernando Didi Cabredo pa di, mga tugang si Congressman Didi sa 3rd District na para niya tungo niya na pagkaaga. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadre Jim, sa istorya hali dyan sa luwas. Kasabay si Congressman Didi Cabredo kan 3rd Distrito Canalbayan. Anong advice mo tabi, Chief Tech? Yun na bang balita natin, alas 10? Pwede na ba yun? Okay, so ang mga impormasyon na sa indong nadangog, iyo po ang baretang alas 10. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Aluminum hydroxide. Magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit iwatulo sipa masiram. Astig ito, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center.
Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ang saindang clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8 sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravvax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nag-iinom nin vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B kan Farex, tabang sa paglikay sa tanglay, tusok, bagol, asin sa pagutro kaini, katabang kantamang dieta asin ehersisyo. Kaya ang nag-iinom nin vitamin B kan Farex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Inahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest, and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Salamat Chief Tech Ramir, maray na aga kay Madam Janet na Madrid. Yan, para antabay man niya to. Good morning, listening to your program. Sabi ni Madam Janet, OLS Madrid. Yan, dyan inisa kwan sa kataning ni ate, dyan sa Happy Homes Subdivision. Yan, good morning. Giraray ha, good morning kay Doña Tia Alice na Lurejo. Yan, dyan sa Alicia Hotel. Yan, good morning tabi sa imo, Madam, ano? Yan, sana
or istorya kita, makapagpasalamat man ako sa imo personal ta. Sabi ni Councilor Gutierrez, sa programa mo talaga nga ito, dayupot. Si likes nga the way you present mga argumentos, mga istorya ano. Kaya sa tingog kan banwaan ang formata nag-acceptar nin mga reports, tapos analysis, diit na purely analysis, kadaklan analysis, diit ang commentary ta. Kumbaga, gone are the days na maisog ang mga sasamuya digdid. Itong sumagpara pang-iwal ka baga. What we do is, we analyze, di-dissect niya to ang storya, at least digdi sa tingog kan banwaan, yung bagaan sa tuya man na sistema na kung sa idong na re-reparo ang pag-abot kan alas 9, yan analysis na po kan mga pangyayari and acceptar kan mga reports itong sa pag-presenter niya to kan mga programa o kaya mga ining nagluluwas man na istorya sa lado national and international yan. Seldom na may partisipasyon, may text, kadaklan pa it's more on parang analysis, editorial, and itong sabi na nga ni pag turutimbang niya to kan mga istorya. And nagustuhan man ni Madam ni Doña Alice na Lorejo, Doña Alicia Lorejo. So salamat tabi Madam ha, and good morning sa familia. Siyempre, gandang umaga giraray sa satuya dyan na sponsor man, sa tuyang amigo dyan sa Petron Gasul, Petron Top Gas Gasul dyan sa Daraga. Dyan iyan sa Petron Gasoline Station sa Natabi. Good morning kay Sir Ato Lim, dyan sa familia. Kay Doktora Lim, saro ini sa pinaka the best man na dentista, si Doktora Lim. O sa iya man na clinic dyan sa Ibalong Medical Center, Doktora Lim. And sa familia, good morning. Diyan kay Madam France sa Petron Top Gas Gasul, good morning man tabi Talking about Ibalong Medical Center, narumduman ko si Dr. Ophel C. saro sa contender po sa pagka-presidente kan Bicol University. Yan, si Dr. Ophel C. siya ang dekano kan Colegio de Medicina diyan po sa Bicol University. Ining College of Medicine, saro ini sa PET program na talagang pinagmaniugutan man ni then Governor, now Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District, kan siya gobernador pa kaito, time pa ni late Presidente Noynoy Aquino, na i-realisar man po yan. And ngunyan, igwa na po nin produkto. Ayan na College of Medicine. May mga nakapasar na po na doktor dyan nag-eskwela. Ngunyan, ang katabang ni Congressman Joey dyan sa College of Medicine is Dr. Ophel C. bilang dekano. Yan. So, good luck sa imo, Doc Ophel C. sa bid mo sa pagka-presidente kan Bicol University. And all other na mga kandidatos, ikandidatas, good luck sa Indo Gabos tabi may the best person for the position be fortunate enough na iyuan mapili na magpapadalagan man kan premier university, college university o kaya in government university which is BU kan Kabikolan. Good luck sa Indo Gabos tabi Sige, good morning man dyan sa Ibalong Medical Center. Yan, sige. Si Sandra Campalang tabi napalibre na sa pagkakapreso. Si Sandra Cambaga kasuhapon na ibareta ta ito taga Masbate ini sarong pamuso man na personalidad manunungod sa kan panahon ka ito ni Era pa Era Gloria Days, and sagkod na nakapwesto siya sa Philippine Charity Sweepstakes Office ka ito, office. Nagiata siyang membro kan Junta Direktiba. Ngunyan naakusaran siya ning kasong murder ka ito kan magat na binadilgadan su batuan mayor kan Masbate. Sinda so ipinag-akusar, napawarang sala po kan korte. Dahil man napatunayan kan prosekusyon na may kinaaraman po sa Sandra Cam sagkod su aki iyata ka ini, kaya pinalibre na tabi sa kustudiya kan Philippine
National Police. Yan. Libre doon na po si Sandra Cam, kababayan niya to Bicolana, taga dyan po sa Masbate. Yan. Ay na daw ini si Sandra. Saro ini sa mga stunts advocate sa anti-corruption kaitong mga panahon dyan sa gobyerno nasyonal. Kaya nga inatawan siya ng pwesto yata kito sa PCSO because si Sandra Cam got the attention kito kanakalis na mga administrasyon, may kinaaraman po sa iyang kamabutan na malinig ang gobyerno, and duman siya kaito nakapwesto sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Agkod na nga ni itong naakusaran siya nin kasong murder, pero napawa running sala. Na-vindicate na po siya, si Sandra Cam. Dahil man napatunayan kan prosekusyon. Korte na mismo ang nagsabi kaya na. Sige, itong report ni Compadreng Al, manungod digdi sa Legazpi, halaton tanasa na po tabi. Enough of it ng mga kung ano-anong istorya. Halaton tanasa na ang nagiging desisyon man kan Comelec and Bank, manunungod duman sa kasong diskwalifikasyon na pinaghampang man ni Alcalde G. Rosal. And we submit to the will and we submit to the process. Yan, rule of law. Yan ang sa tuyang perming tandaan tabi. Siring man, kasubago, pag pamahaw ko dyan kay Chakres, sa Kres Snack In, masiramon so piniritos dyan na bulinaw. Diyan kay Chakres, maray na aga tabi sa indo. Ay, nagapot man sa ano nga ito so mga huring-hudig naman na mabuelta da si former Governor Noel sa Pebrero 2. Sabi ko, the proof of the eating is in the pudding. Baliktad, the proof of the pudding is in the eating. Yan, halatun tanasa naman po tabi. Ano mga haka-haka na yan, gabusan naman po yan, hearsay, sagkod na daiman ng ganin minaburotwa pang development. Dahil pa man tabi baga nagpapaluwas sa Korte Suprema nin injunction or status quo anti-order. Dahil pa man baga tabi. Alatuntas na, sabi na nga ni, let's submit to the process. Yan. So, pareho po kaya po na pinaghampang yan na problema na Governor Noel Den and ngunya ni Mayor G itong sa disqualification case. So halatunta na lang po, tabi. Enough of it. Grabe na political divide kanakalis na ultimong kabtang kang taon and ining mga primerong bungkaras kang taon 2023. Sana magpasumiter na sana kita sa dalagan po kan sa tuyang proseso sa Pilipinas, rule of law. Yan. Dipisil kung grabe ang political divide na nangyayari. Na-experiencehan tayan magatabi, gulpian mga nagka-arafektar na buhay, mga leaders, followers, both mag-inibong na grupo. Yan, maray nga na isa na dai man digdi sa tunin nagkukurulugan baga dainin na nagduduruguan. Tama na yan, arog sa naka na political discourse, sagkod sa na dyan tabi. We should submit permi sa rule of law. Ang gabos man bagatabi, naliliwanagan sana, halat-halaton talang po, ang dalagan man kan sa tuyang panahon asin hostisya. Tabi? Sige, sandali, may tawag tayo sa telephony 914. Hello, Marahinal daw, tabi. Hello po. Hello. Yes, good morning. Gusto. Pinoclaim na kang si Drex Lagman as governor. Parang nag-decide so Comelec ba ito? O Supreme Court kayo ito na si Governor Rosel na naman ang magtukaw. Pwede yan na magbaliuhan? That is an interesting question na dahil tapatabi sabot dahil pa man nangyari. So we will cross the bridge when we are there. Magayon man na postulate yan. Magayon na postulate ito. Ako kaya maluya ako sa late. Dahil man ako nag-take Hello? Nawawara. Hello? Ano ba to? Pero sa naiiling ko na pre-claim na so
So vice governor as governor na nga ni because of that. Sana ko ta din ninda mo na pre-clear kung ano kon man sana bako. Iyo nga ni iyo. Garo makaano kon man na pag nagdesisyon na naman so mababa na naman si Drex then si Governor Rosal na naman ang matukaw. Pero kung iyo yan ang sistema kang dadi naiinig ko pero pagarabatan talaga sa taas. Well, you are entitled to your own opinion pero dapat na magpairarong kita sa rule of law, tabi. Ano po? Kaya nga nag-apot ako sa imo, baka may aram nga na pwede yan mangyari na umuros giraray si Vice. Well, we do not know, tabi. It depends sa wisdom ka na sa tuyang mga magistrate, tabi. Okay, sige. Sige po. Come and see na sana. Opo, tama yan. Come and see. We cross the bridge when we are there, tabi, ha? Sige. Salamat, tabi. Thank you so much. Ingat, tabi. God bless. Okay, yan. Sige, paano ka yan, tabi? Pwede na Chief Tech Ramir na kita patus-patus na. Sir Nong na imbudo, maray na agad tabi sa imo. Diyan sa Nong's Mitchap asin sa dampa ni Nong. Maray na agad tabi sa imo, Sir Nong. Ano daw kung may kinunot dyan sa dampa ni Nong? Masiramon magkinunot dyan, ha? Ano niya naudto, baka igwa lamang. Sa agad alas 3, sabi ni Jun Napolis, Sir Nong na imbudo. Dyan sa dampa ni Nong. Salamat po kan sa ido pag-antabay. Mahal na Diyos ang nagbantay. Masunod todo si News Director Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na